daginn og velkomin í Silfur Egils. Við fáum heilbrigðisráðherra þjóðarinnar hérna á eftir Guðlaug Þór, ungur ráðherra. Það eru bundnar vonir við hann og nú er kannski komin tími endanna að hann fara að sýna í hvað í honum býr. Við fáum að heyra dáldið í það hér á eftir. Við fáum tvo öfluga hagfræðinga, Ólaf Ísleifsson og Ársæl Valfells, til að tala um stöðuna eins og hún er, og það er nú kannski rauði þráðurinn í þessum þætti. Það eru efnahagsmál, því að staðan þykir mjög viðkvæm og það eru hugsanlega erfiði tímar sem að bíða þessarar þjóðar, þannig að við getum ekki bara verið að poppast eitthvað með eitthvað persónulegt pot í borgarstjórn. Við þurfum að tala um alvörumál. Hér er Einar Kristinn Guðfinnsson, sjávarútvegsráðherra og landbúnaðarráðherra, Sæunn Stefánsdóttir, síðasti framsóknarmaður í Reykjavík. Ekki alveg. Árni Páll Árnason, alþingismaður, og Steingrímur Sigfússon, formaður Vinstri hreyfingarinnar græns framboðs. Sko, Sæunn, ég var bara stíð þér. Hérna, fólk virðist vera mjög áhyggjufullt. Maður finnur það núna að fólk bara sem að tala við er mjög áhyggjufullt af efnahagsástandi. Já, ég veist það ekki skrítið. Og það er eins og þú varst að tala hérna borgarmann á hann. Ég meina, það er þetta eyðiskeið alla umræði hérna tíma, sko. Fjölleika húsið í borginni og hérna meðan að fólk hugsa með sér eigum ekki að fara að ræði mig og mína ákomu og hérna mína framtíð, sko. Já. Og hérna, þannig að nú er svona eitthvað ríkið að setjast og mann fara að koma að staðið einhverjum málum sem maður skipta máli. Og mér stendur svona að hafa einkennt umræðina, sko, líka þetta að við erum óbúslega mikið að hugsa alltaf sko bankana og stöðu þeirra og menn er að ræði með eitthvað skuldatryggingar aflög og hérna bindir fara hlut völl og svona rosalegu fræðilegur umræði, sko, en hérna, en fólki heima í stofu eru þetta líka bara spá fyrir sér sínu svona næstu skrefum, húsnæðiskaupum, hérna, svona sínum bara hvernig það var skipuleggja næstu mánuð og ár, sko. Aha. Og hérna, og vantar þetta líka í umræðina, hvaða áhrif þetta hafi, raun og veru bara á almenning í landinu. Við þekkjum þetta með vextina og í rauninni hvernig íslenskur almenningur hefur farið út úr því. Jú. Öllu saman, og það er svo sem svona samsæri þagnarinnar er einhverju liti kannski yfirskipt hérna þá umræðu og kannski til þess athyglis með Andrés sem kom nú tíðin hérna síðustu viku. Andrés Læknir, já. Að þetta skuli ekki einhvern veginn hafa náð meiri hæðum og maður saknar þess kannski að fjölmiðlar svona þó þeir hafi sýnt einhverja tilbyrði til þess taki svona einhverja umræðu nánar það. Já. Og þetta hrakið einhver liti tilbaka og jú, en hérna, en einhver finnst mér þurfa að taka upp svolítið þessar rannsóknarblaðamenn, sko, sem er nú alltaf verið að hampa okkur, eða stundum verið að hampa sér á að hérna taki þetta fyrir og velti fyrir sér hvaða áhrif þetta hafi raunverulega almenning í landinu. Og ég held að það er það sem fólk er að hugsa, það er sín næstu skref, hvernig snertir þetta mig. Já. Og hérna, og það er auðvitað alveg ótrúlegt að hvað í rauninni langur tími hefur liðið innar og félaga, sko, hvað á þess að við hefum farið að taka þessar raunverulega umræðu. Það koma þarna fram tveir þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem eru svo sem ekkert einstæmi sem að blanda sér umræðu um efnahagsmál, sem er bara, en með mjög athyglisvert innlegg. Og maður spyr sig, sko, þegar þetta hérna var tilgangunum sá að skapa umræður eða jafnvel einhver leyti að dreifa athyglinni frá vandræðaástandinu í þeim flokki í borginni. En niðurstaðan er að minnsta kosti sú að þeir líka koma þarna fram sem eitthvað skona arftakar, jafnvel valkostur við kannski daufa stjórn eða yfirvald sem er ekki að gera neitt. Og þeir eru þó í öðrum stjórnarflokknum og segja, heyrðu, það þarf að grípa til eitthvað aðgerða, maður getur tekið undir sumt og annað ekki. En maður líka velti fyrir sér bara svona innan húsarnar hjá Sjálfstæðisflokknum, hvaða skilaboð eru til þeirra yfirmanna eða þeirra stjórnar sem það situr. Við höfum þessa grein Steingrímur Illuga og Bjarna. Þetta er kannski spurning, ég meina við getum verið nokkuð í sammála hver staðan er. Ég meina bankarnir eru í vandræðum, það er, við fórum reynda smá skvettu af loðnu, ekki þöks í Einari en Einar glæddist yfir því, og vextirnir eru mjög háir og það virðist vera mjög erfitt að hefja það ferli sem að þarf til að lækka þá, því að þá er verðbólgan komin í gang og hugsanlega hrynur krónan, ég veit ekki hvað. Hvað er það sem er hægt að gera, Steingrímur? Já, ég held að ég tek nú fyrst fram að ég gladdist ákaflega að það er hægt var að hefja loðnu við þarna á ný. Ég svaf nú bara valla þarna þessa sólarhringa sem þetta var stopp, því að maður þekki það svo vel úr sínu kjördæmi og sínum heimaslóðum hvað það er ofboðslegt áfall ef vertíðin bregst. Þannig að vonandi gengur vel að nýta og gera verðmæti úr því sem við megum þó eða þórum þó að taka. Í varðandi efnahagsvandann og blaðagreinina einu, það er eins og hafi aldrei verið skrifuð blaðagrein áður á Íslandi um efnahagsmál. Mér finnst nú svolítið skrítið, allir ég ekki svona 50 í möppu á síðustu 5 árum, sem að sumar voru nú að segja svipaða hluti. Ég held að til þess að átta okkur á því, já, fyrst að leið hvernig staðan er og hvað við getum gert, þá þurfum við náttúrulega að skilja vandann og spyrja spurningarinnar, hvers vegna erum við stödd eins og raun ber vitni.
Og það dapurlega er auðvitað þetta var algjörlega fyrirsjáanlegt og þetta reyndu margir að segja og vara við. Hagkerfið þolir ekki þessa þenslu og keyrslu. Við getum ekki dælt svona rosalegum fjárfestingum inn í hagkerfið, lækkað skatta ofan í kaupið, sullað lánum út á fasteignamarkaðinn og ímyndað okkur að þetta bara, það geti bara orðið hér endalaus veisla. Og menn eru náttúrulega allt og seinir á sér að fara að reyna að taka taumana. Það er mjög snúið og vandasamt að vinda ofan að þessu. Það er rosalega þversögn í þessu af því að þú veist að þarf að lækka vexti. Það þarf auðvitað að lækka vexti. En undir eins og þú ferð að hræri vöxtum. Það er bólgan á bakvið og allt þetta. Þannig við erum komin í aðstæður sem er mjög vandasamt að reyna að snúa ofan af. Og ég hugsa þetta þannig. Bankarnir, þeir bera ábyrgð á sjálfum sér. Ég held að það sé lítið stemming og lítið samúð í þjóðfélaginu með því að fara að bjarga þeim. En ef ykkur banki rúllar með... Eða toppanum þar. Ef ykkur banki rúllar með sparifé mitt. Já, býtu, það er nákvæmlega það sem ég ætla að segja. Það er ekki markmið að bjarga þeim. Þeir verða að bera ábyrgð á sjálfum sér. Og þeir hafa farið glannarlega. En við verðum að hugsa hagsmuni almennings og þjóðarbúsins og bjarga stærri áföllum og ég tek þar mjög undir með Sæunni. Þeir sem eiga að vera í forgrunni allra okkar aðgerða og nálgunar almenningur í landinu og þjóðarbúskapurinn almennt. Og þá getur verið réttlætanlegt að grípa til ráðstafana sem auðvelda bönkunum að hafa sig í gegnum þetta. Það er ekki sjálfu sér af samúð með þeim eða toppunum. Og ég held að gráti það flestir þurrum tárum þó umferð einkaþotna dragist eitthvað saman á Reykjavíkur hluti. Sem var þetta mjög fyndið, það var alveg nákvæmlega sama kurva. Já, já, ég hef botna það bara hvað ég hef talað fyrir því lengi að við verðum að styrkja Seðlabankan, styrkja gjaldeyrisvaraforðan, Seðlabankin verður að vera sterkur ef við erum með lítinn fljótandi gjaldmiðil í opnum hagkerfum og stóran fjármálasektor, þá verða stofnanirnar á bakvið, þar Seðlabankin, fjármálaeftirlitið þurfa að vera öflugar og með því reynum við að tryggja hagsmuni almennings og þó seint sé, þá held ég að ætti að fara að ráðum okkar Ögmundar Jónassonar og aðskilja viðskiptabanka og fjárfestingabankastarfsemina. Þá værum við að dreifa áhættunni og þetta lögðum við til þegar að bankarnir voru að tútna út og fjárfestingabankastarfsemi þeirra var að vaxa. Þá bentum við á hætturnar í því að vera með almennu viðskiptabankaþjónustuna undir. Og allir mönnu liði nú ekki betur með innláninn og almenna þjónustu. Það viltu allir fá að vera fjárfestingabankum, eins og svona litli sparisjóði og allir. Við leifðum viðskiptabankunum að túlka lögin þannig að þeir mættu í raun og veru líka vera fjárfestingabankar. En þá sögðum við skulum bara setja brandmúr þarna á milli. Þá tryggjum við betur innistæðurnar og hagsmuni almennings. Áhættu starfseminn í fjárfestingabankaþættinum verður að vera sjálfstæðum fyrirtækjum. Einar, hérna, í þessari grein þeirra, famísugrein þeirra, Bjarna og hérna, Illuga, þá er talað að þú þurfa að víkja frá verðbólgumarkmiðinu, svona, rýmka það, verðbólgumarkmið Seðlabankans. Við erum alltaf í þeirri stöðu núna, eins og við erum bent á, það kostar fyrir mann sem tekur 10 milljón króna verðtryggt lán til 40 ára, hann þarf að borga 136 milljónir. Áður en hann er hérna búinn að klára lánið og þá er hann náttúrulega orðinn hérna karlægt gammalmenni. Þetta er staða núna, við erum með þetta geðviku vexti og það er ekki hægt að leggja það. Ég er ekki tilbúinn til að taka undir það með þeim núna að við eigum að hverfa frá þessu verðbólgumarkmiði. Ég held að við þurfum að þá minnsta kosti að fara í gegnum þá umræðu miklu dýpra heldur en gert hefur verið. Greinið þeirra Illuga Bjarna fannst mér hins vegar góð, vegna þess líka að hún var bæði að vera efnisleg og svo er þetta grein sem að var full af hugmyndum og það er eitt af því sem við þurfum auðvitað að halda. En ég er semst ekki tilbúin til þess að svona á þessari stundu að fallast á þessi sjónarmið þeirra hvað þetta snertir. Ég var heldur ekki að segja það. Það sem ég vil hins vegar segja þessu sambandi er það að við erum auðvitað stödd í dálítið mótsagnakenndu efnahagsástandi. Og það er held ég það sem er kannski vandinn okkar í þessari stöðu sem við erum í dag. Steingrum sagði sem er alveg rétt, það var auðvitað lagt mjög mikið á efnahagslífið þegar það gerðist mjög margt í einu, það var þessi mikla útþensla bankakerfisins sem ég held að hafi nú haft mest áhrif ásamt útþenslu í Íbúðalánasjóðs á sama tíma. Síðan gerðist það við, það voru fluttir hingað inn og gríðarlega miklir erlendir peningar. Við vorum með stórframkvæmdir fyrir austan og ýmislegt annað sem að svona spilaðist allt saman. En engu að síður eru menn núna að horfa til þess, þá eru menn ekki að segja að núna þurfum að draga svona harkalega saman seglin. Menn hafa miklu meira áhyggjur á öðru sem er það að fjármálakerfið okkar er í vandræðum með að ná sér í fjármagn á erlendri grundu. Já. Og ég ekki gleyma því að það sem hefur breyst á þessum síðustu 5-10 árum er það að okkar fjármálakerfi er ekki lengur bara fjármálakerfi fyrir Ísland og Íslendinga. Það er fyrst og fremst
ef að maður horfir á tekjur þeirra, fjármálakerfi sem að vinna á erlendri grundu. Og þá lítur það sömu lögmálum og þeir sem eru að keppa við í útlandum, þeir þurfa að sækja sér peninga þar. Og það stóra vandamál sem við að glíma. Þannig að jafnvel þá menn kunna hafa einhverjar skoðanir á því sem gerðist í fortíðinni, þá megum menn ekki horfa fram hjá því að stóra vandamálið þetta, að það að sækja sér pening og það ekki, þetta því miður ekki íslenskt vandamál, þetta þetta alþjóðlega vandamál sem að við stöndum þetta frammi fyrir. Á sama tíma þetta gerist og við verðum vör við það og það þarf ekki að tala við marga til dæmis í atvinnulífinu til að heyra það að það erfitt núna að fá fjármögnun til margra hluta. Þá gerist það engu að síður að við sjáum að ýmsar aðrar hagstærðir eru að þróast með mjög undarlegum hætti. Það er nýlega konar tölur um kreditkorta og debitkorta notkun almennings sem segir okkur það að það alltaf fleigi ferð. Það eru með tölur um bílainnflutning. Þannig að hagkerfið okkar virðist vera svona að þróast í tvær áttir. Það er að segja einkaneyslan heldur áfram og sendir sig skilaboð upp í Seðlabanka ekki lækka vextina. En á sama tíma sjá allir að handa með sjóndeildarhringin eru þetta samdráttur að þessu leitinu að fyrirtækin munu fara að draga úr sínum umsvifum. Hann er eitthvað svo geðveikur að taka bílalán núna. Já, við skulum ekki kalla það. Það eru þúsundir manna sem eru að þessu, þannig við skulum ekki dæma það. Það bara held ég að segja okkur það að auðvitað staðar svo í dag sem betur fer að lífskjör hafa verið að batna og mennir það ekki að fara að slá neitt alvarlega í baksetninu. Nei, en þetta náttúrulega það sem fólk hrættum að fólk kannski orðið góðu vant í þessu landi. Það samt hrættum núna að það þurfa að fara að herða ólina allverulega sem eru kannski alveg ágætlega gott að því. Já, ég held að það eftir alveg rétt aður og það er auðvitað það sem að menn við auðvitað og ég held að út af fyrir sig hefur okkar hagkerfi bara gott af því að reyfa þér seglin. Það er engin spurning og það. Við vorum auðvitað segla mikinn svona óskabyr og einhvern tímann hlaut því að ljúka þessari miklu veislu. Þannig að út af fyrir sig held ég að hagkerfið okkar, efnahagslífið og allt þetta hefur gott af því að reyfa seglin og ná meira jafnvægi. En þess vegna þurfum við bara að vera varbergi eins og við erum og það algjörlega rangt að ríkisstjórnin hafi sofið á verðinu þrett á móti. Við gerum okkur grein fyrir því að núna þegar líða á þetta ár, þá kynna verða samdráttur í ýmsum sviðum, við vitum hvað er að gerast í kjölfar þorskniðurskurðarins og þess vegna vorum að leggja upp prógrammið þannig að við erum að leggja meira í framkvæmdir og þessa hluti þegar líður á þetta ár til þess að móta og mæta þeim samdrætti sem að er alveg fyrir sjáanlegur. Árni, hvað erum við að gera? Já, ég alveg sammála einar það. Það mjög misvísandi skilaboð sem í gangi efnahagslífinu. Og mér finnst það ekki skynsamlegt að ala á ótta með því að tala bankana niður eða tala að þeir hafi farið offari. Innistæður almennings ekki hættu. Þær verða ekki til hættu. Það er algjörlega ljóst. Það sem að ræða að bankarnir hafa auðvitað kannski, kostnaðurinn þeirra aðeins svo mikill. En það ekki hægt að segja að þeir hafi farið offari með þeim hætti að þeir standi fram fyrir útlánatöfnum eða eitthvað slíkt. Það alveg ljóst. Þeir standa sterkum fótum. Það kannski fitulag hjá þeim sem að þeir eru sjálfir að taka á. Þannig að við þurfum að passa miss ekki umræðuna þannig við förum að tala niður þann grunn sem við stöndum á. Erum að sjá bankar sameinast? Þegar menn stilla því upp, eins og Steingrímur gerði þetta svolítið áðan, að almenningur ætti ekki að bjarga bönkunum, snýst þetta ekki það. Íslenskt samfélag má ekki við því að stóri bankar verði fyrir áföllum. Við eigum öll mikið undir því að allt efnahagslífi takist að ganga í takt. Ég held að það sem þurfum við og skiptir mjög miklu máli og undir mjög gaman að sjá niðurstöðu OECD hér í síðustu viku og íslenskt efnahagslíf. Það sem er einmitt vara við vanahugsuninni að fara núna í alveg í Helguvík til að redda einhverju þegar við erum í 14% stýrivöxtum. Ef við förum í alveg í Helguvík núna þá náum við ekki stýrivöxtum niður fyrir 8% næstu 3-4 árin. En ef við tökum stýrivextina niður, fáum 20-30% verðbólguskot. Krónaferð niður 20-30% gagnvart evru. Við fáum verðbólguskot í kjölfar, lánin okkar hækka snarlega miðað við það. Þetta er að mörguleiti eins og bara stíma vekk. Ég öfunda ekki Seðlabankana til hlutskipti sem að hann stendur fram fyrir núna. Það er mjög erfið staða sem hann er í. Og ég held einfaldlega að við verðum að horfa í augum við það að kannski var þessi aðstaða okkar sem við vorum í og stjórntækin sem að Seðlabankin hafði, þau duga illa í svona litlu
opnu hagkerfi, þar sem í ofanlega eru þrír gjaldmiðlar í notkun, verðtryggð króna, óverðtryggð króna og erlendur gjaldeyrir og að við séum einfaldlega að horfast í augu við það er ákveðin grundvallar strúktúrvandi og það sem við stöndum frammi fyrir. Áhættu álag á alla bankana að hækka, áhættu álag á ríkissjóð að hækka. Það bendir til þess að á alþjóðalegum markaði sé vantrú á grundvallar forsendunum sem að íslensk efnahagsstefna byggir á. Við þær aðstæður tekur maður ekki eina stjórntæki sem verðbólgumarkmið og kastaði út gluggann. Maður reynir kannski frekar að fjölga stoðunum sem að efnahagslífið stendur á og reynir að halda sjó og gæta þess að forðast kollsteypur. Það það sem mestu máli skiptir. Það skiptir miklu máli af því við erum að tala hérna okkar fjármálastofnanir. Það skiptir mjög miklu máli hvernig við tölum líka núna Og það það að ég held að við verðum auðvitað að reyna að horfa á stöðu fjármálastofnunar okkar út frá þeim mælikvörðum sem eru bestir. Það búið að fara fram og það farið fram ítrekað álagsprófun á okkar fjármálastofnunar og það standast það. Og hvernig fara þessi álagsprófanir fram, það eiginlega, menn búið sér til einhver þá stöðu, þannig að allt fari til fjandans sem getur farið til fjandans á sama tíma og okkar bankastofnunar standast það. Þannig að það afar mikilvægt að mínu mati að við reynum að koma þessu til skila hér meðan almennings og ekki síst út í heimi að þetta staðan og ég held að það sé óumdeilt að þetta skuldatryggingarálag sem verið að leggja okkar banka ekki til samræmi við hinar efnislegu forsendur og það stóra verkefni. Vita þeir þó ekki til sinn haust þessi sem eru að Já, fyrsta leið ekki gleyma því að þetta er hluta til er það að þessar greiningar, greiningarfyrirtæki, múti og allt þetta, eru þetta verða fyrir mikilli gaggrinni. En stóra máli það að það eru bara lagðar til grundvallar ákveðnar efnislega forsendur, menn bera saman til þess íslenska banka og norræna og segja sig svo að á efnislegum grundvelli þá ætti okkar skuldatryggingar álag að vera lægra og mjög mikilvægt að menn áttu sig á því að það með alþjóðlega viðurkenndum aðferðum reynt að meta stöðu okkar banka og standa. Mér finnst þetta svolítið svona skrítið fræði, það var alltaf sagt hérna, Danirnir eru svo öfundsjúkir í okkar garð, þeir eru að tala okkur niður af því að þeir hata okkur. Mér segir mér að Danir hatað Íslending og var þetta ekki bara, ég meina, kemur svo ekki ljósa endanum, þeir höfðu bara rétt fyrir sér. Sko, ég held að við erum bara átt okkur á því að svona markaður, eða svona er nú alltaf verulega sálrænt og við segjum því ekkit fyrir verkum, hinu alþjóðlega fjármálakerfi og matstofnunum og öðru slíkum. Og ég held því miður að þegar menn segja bankarnir eru sterkari en raun ber vitni og staðan betri og útlendingarnir miskilja þetta og Danir eru bara eitthvað fúlir út hjá okkur, þá horfa menn fram hjá einni mjög alvarlegri efnislegri staðreynd. Það eru heildar erlendar skuldir þjóðarbúsins og auðvitað skoða greiningadeildir og alþjóðlega ráðgjafastofnanir stöðubankakerfisins, fjármálakerfisins, þjóðarbúsins í því ljósi. Og Ísland eitt allra skuldugasta vestræna hagkerfið. Það bara veruleiki. En skuldum það ríkissjóð? Já, við erum með sterkar ríkissjóð. En það skárra væri það nú, sem er búin að hafa alla þessar tekjur í þenslunni og selja verðmætar eignir. En hinar máttarstoðir okkar þjóðarbús eru því miður allar mjög þunglestar að skuldum. Heimilin, fyrirtækin, sveitarfélögin. Og heildar skuldir þjóðarbúsins eru gríðarlega mikla því miður. Svo vil ég segja um stöðuna núna. Ég fagna því í sjálfu sér að sessunautum minn hér hið næsta mér. Virðist ekki þeirra skoðunar að það eigi bara efna í nýja veislu, halda leiknum áfram. Ég held það rosalegasta sem hefur stundum borið á í umræðinu undanförnu, það er að segja bara skellum í gang tveim, þrem nýjum álverum og höldum veislun áfram. Hvað er það? Það er áskrift á áframhaldandi viðskiptahalla, áframhaldandi erlenda skuldasöfnun, áframhaldandi háa stýrivexti Seðlabankans og svo framvegis. Viljið þið ekki frekar mikla kjaraskerðing? Það verður að einfaldlega að renna á okkur Egill. Má ég svo bara botna það? Ég er ekki, það má engin miskila mig svo að ég vilja fara að setja banka á hausinn eða hrekja þá landið eitthvað þínulegt. Ég vona að svo þvælu umræða fari ekki upp. En ég held menn ættu nú ekki að lyfta pilsfaldinum strax og fyrirfram. Þannig er hafið það bara tryggt að þeir geti hlaupið undir hann. Við eigum að horfa á hagsmuni almennings og þjóðarbúsins og taka ákvarðanir út frá því og að sjálfsögð er mikilvægt að styðja við fjármálakerfið til að komast í gegnum öldudalinn. Er skynsamlegt þetta sameina banka? Það er skynsamlegt til að draga kostnaði og það verður eigendur þeirra að ræða og komast að niðurstöðum. Sem ég vildi bara leggja inn í þessu umræðu í framhaldi því sem varst að spyrja hvort þessi útlendingar væru bara hvort þeir skildu okkur ekki. Þetta er alveg, það kann að vera að það séu ágallar til dæmis skuldasöfnun heimil og fyrirtækja og svona en með þessa kenningu Steingríms þá ekki hægt að útskýra okkur skuldatryggingarálag á ríkissjóð það hefur verið að hækka en það hefur það verið að gera. Það sem ég vil bara undirstrika þetta, við stöndum á alþjóðlegum fjármálamörkuðum frammi fyrir alvarlegum ímyndarvanda, það er greinilegt að það er
kerfisbundin vantrú á þeim stoðum sem okkar efnahagsstefna hvílir á við þann við þær aðstæður skiptir efnahagslegu stöðuleiki miklu meira máli en nokkuð annað að koma vaxtastiginu niður þannig að annar atvinnurekstur getur lifað og þannig komum við í veg fyrir kjaraskerðinguna og að síðustu að setja okkur markmið og þess vegna hef ég nú verið að segja að sko yfirlýsingum aðild að Evrópusambandinu á þessum tímapunkti en nefnilega akkurat hjálp til skamms tíma því að hún myndi gefa fyrirsjáanleika til alþjóðlegra markaða gefa fyrirheit hvert við ætluðum að stefna til næstu 8-10 ára sem kannski akkurat það sem alþjóðlega og fjármálamarkaði skortir. Þú meinar að yfirlýsingum að þetta Evrópusambandinu sé eitthvað til sé líka lausn á skammtíma. Já, hann líka lausn á skammtíma. Fyrir því eru mörg fordæmi að eitt af því sem aðelda yfirlýsingum aðelda Evrópusambandinu gefur er að hún gefur fyrirheit efnahagslegan stöðuleika og það margsannað mál fyrir aðeldaríki Evrópusambandsins sem að hafa orðið aðelar á síðustu árum, þá hefur yfirlýsinga aðelda Evrópusambandinu orðið fyrst og fremst til að hjálpa þeim að ná efnahagslegan stöðuleika. Nei, þá skal ég mótmæla þér. Þú ferð ekki rétt með þegar þú segir... Ég er að færa fyrir því gildrög, þetta sé skammtíma jákvæð aðgerð. Já, og þau halda ekki til dæmis í tilviki Íslands sem að gekk í Evrópusambandið og ætlaði að taka upp evru. En það hefur nú ekki hjálpað þeim meir en svo að þeir verða frestað í ár eftir ár eftir ár af því að verðbólgan eru mikil og þeir ná ekki að uppfylla inntökuskilyrðin. Þeir ná ekki að uppfylla inntökuskilyrðin. En þau ríkir með öðrum orðum, hvað segir að við myndum, okkur myndi vera það auðveldar en þeim? Og málið er nefnilega það. Ég meina, við þurfum auðvitað að standa við okkar. Við þurfum fyrst að koma hlutunum í lag. Steingrímur, þetta fyrir þetta helst í hendur. Ef við setjum okkur ekki eitthvað markmið út í frá sem að alþjóðlegt samfélag hefur trú á, þá heldur þessi óstöðuleiki og óvissa áfram. Þess vegna held ég að segja mjög... Við lækum það bara með yfirlýsingum að einhvern tímann í framtíðinni göngum við hér uppsamt. Að við segjum að við ætlum að uppfylla til dæmis aðeins. Sko, ég hérna trufla þetta einfalt þessar að tekja það. Það er auðvitað þannig að við erum í þeirri stöðu sem betur fyrir með okkar góða efnaðarslíf. Að við erum alveg í færum til þess að glíma við og ráða við þann vanda sem við stöndum frammi fyrir. Það vill nú þannig til að það er rétt sem að Steingrúmur sagði, við höfum verið að auka sem þjóðarbú okkar skuldir, líka verið að auka okkar eignir á móti. Þessar skuldir að hluta til vegna mikilla uppbyggingar í íbúðarhúsnæði og fyrirtækjum og svo framvegis. Og þannig að við erum með óskaplega sterkt efnahagslíf, með sterkan svona infrastruktúr í efnahagslífinu og hérna þjóðfélaginu og ráðum alveg við það. Við þurfum þess vegna ekki annað en það, fyrst og fremst, að snúa okkur að því eins og við erum að gera, að reyna að glíma við þennan vanda sem að framundan er. Hann er að hluta til sá sem ég var að nefna hérna á þann, vegna sem er á alþjóðlegum hérna vettvangi, þá þurfum við að reyna að skýra málin og það er bara eitthvað sameiginlegt verkefni sem við þurfum að takast á við. Við þurfum ekki að ganga í Evrópusambandi til þess. En það er akkurat sameiginlegt. Þar erum við hérna félagarnir úr ríkisstjórnar samstarfinu ósammála. Úr heimilisbókhaldinu. En hvaða skilaboð eru þetta líka frá ríkisstjórninni þegar hún setur hér fjárlög fyrir jól? Við sáum fram á þessa stöðu svona einhverju leyti síðasta sumar og haust. En samt eru hér fjárlög sett fyrir jól sem er með 20% kostnaðaraukningu og hérna og það frá í raunum kostningafjárlögum sem þekkjum við að geta aðeins bólgna út og maður hafði nú kannski áhyggjur á sínum tíma og svo er þessu bætt við og ég spyr ríkisstjórnin verður líka grípa til aðgerða og lánsféð er ekki neitt, það er uppburið hérna, við vitum að stýrivextirnir eru komnir, við getum ekki hækkað en einhvern veginn getur Seðlabankinn ekki fara að bakka við getum að standa og fá með honum þeir hafa hækkað reyndar af því að vextir annars þar hafa lækkað það má ekki, en ég segi sko það verður að taka annað fjármagn umferð ríkið og heimilin ríkið getur til dæmis með eitthvað svona sparnarhvetjandi aðgerðum tekið meira er það ekki sparnarhvetjandi aðgerðið þegar vextirnir eru svona háir það gefur alveg auðvitað og ríkið er ekki að keppa um þetta fjármagn ríkið er ekki að taka lán ríkið hefur verið að borga upp lán eins og við vitum og er skuldlaus og við erum að leggja milljarða ekki ríkið á fjármagn og olíugjaldi til þess að verðbólgunni það er nú fordæmi fyrir því að menn hafa farið í tímabundna lækkun og finnst þér rétt að fara í stóriðjuframkvæmdir eins og staðar? Já, við eigum auðvitað að halda því áfram. Það er auðvitað þannig að okkar hagkerfi hefur stækkað og blásið út og við ráðum auðvitað við heilmikla framkvæmdir á hverjum tíma. En ég held eins og að ef við værum að hefja framkvæmdir í dag af miklu krafti þá er það ekki gott. En það er það ekki þannig. Þetta hefur allt sín aðdraganda og við vitum það að þegar fram líður á þetta ár þá munum auðvitað draga úr þessu miklu umsvif
kröfum sem eru í dag, byggingakrónunum sem eru eins og skógur höfuðborgina, þeim er fækka. Þannig að þá eru þetta mikilvægt fyrir okkur að vera í starttólunum með framkvæmdir. Mm. Ríkisstjórnin hefur verið að gera það. Við höfum verið að setja út eins og við vitum aukna peninga í samgöngumannvirki í ýmislegt annað sem að Sæjón er að gagnrýna. En stóriðu framkvæmdir eiga rétt á sér. Helguvík fari í ganga þessu ári. Ég held að sé ekki þannig að við höfum pláss fyrir tvennar stóru framkvæmdir á sama tíma. Við verum að stilla þetta af í réttri tímabröð, þannig að ein framkvæmdin tæki við af annari. En olíuhreinsunarstöðin, þú varst nú að funda hana, ertu jákvæður gagnvart henni? Já, ég lít þannig á, mér finnst þessi umræða olíuhreinsunarstöð svolítið sérkennilega því litum. Þetta eins og maður sé spurður, ertu með á móti rækjuverksmiði, ertu með á móti, maður stofni byggingafyrirtæki. Það er bara þannig að það er, við höfum ákveðnar reglur í landinu umhverfismál og þess háttar og auðvitað verið þessi framkvæmd, ef hún ætti að verða veruleika, að ganga í gegnum það saman. Skoðan er ekki svo bara með já eða nei. Þetta er eins og Kristján Möller sem hefur alltaf skoðunan einu af því að hann getur orðið vanhæfur að næðu skoðun. Ég skal vera, ef það er ræða bæta með algjörlega vanhæfan, ég hef alveg fullkomna skoðun á þessu. Ég er bara að segja það að ef þessi olíuhreinsunarstöð stenst þessar reglur, þessi lögmál sem við setjum okkur, þá styðir það. Þú styður það? Já. Það er nú gott á meðan mönnum dettur ekki í hug eitthvað enn vera. Ég segi nú bara, það er gott á meðan mönnum dettur ekki í hug kjarnorku endurvinnslustöðu. Erum við þá skildum til að taka við henni af því einhverjum dettur það í hug? Auðvitað eiga menn að hafa pólitíkt. Ertu ósammála því að menn eigi bara einfallast uppfylla ákveðin skilyrði Steingrímur og ætlar þá að vera að svona handvelja? Menn hafa nú ekki alltaf staðið við á þeim skilyrðum. Ráðherrar hafa nú snúið við faglegum viðskjóðum. Ef menn standa þessi skilyrði alltaf þú þá standa þarna og handvelja og segja þú mátt koma, þú mátt ekki koma. Já, ég ætla að vera að áskilja sér. Nú vilt þú bara taka við hverju sem er? Nei, ef menn standast þær reglur sem að þjóðfélagið okkar setur. Hvað er þér stóðst ekki reglunar? Já, mínu viti það fullkomin afneitun gagnvart þeim alvarlega vanda sem við stöndum fram fyrir nú og orsökum hans. Þar eru þið sammála greinlega, tveir gamlir flokks. Já, bara ég fagna því til dæmis OECD, hvetur til þess að menn fari þarna varlega. Öðru. Þeir hafa komið með mjög athyglisverða úttekt á því hver herkostnaður okkar af stóriðju ævintýrinu er. Hann er náttúrulega mikil. Það er alveg ljóst núna. Það liggja fyrir spár hérna. Getur orðið 22% af tekjum íslensku þjóðarinnar á þessu ári. Við erum að fá bullandi tekjur. Nei, ekki neitt sko. Rými fyrir nokkra framkvæmdir í landinu. Auðvitað eru rými fyrir framkvæmdir. Það er bara stillað af að það sé gert í réttri tímaröð. Já, en það sem ég vil leggja áherslu á er að miðað við þær tillögur sem núna liggja fyrir og hugmyndir um tímasetningar á Helguvíkur álveri, liggur það alveg fyrir samkvæmt niðurstöðum greiningaraðila að við verðum þá að horfa á það að stýrivextir í landinu færu ekki niður fyrir, alveg örugglega ekki niður fyrir 7% næstu 3 árin. Og ég bara spyr, hvað þýðir það í herkostnað fyrir heimilin í landinu sem er að borga þessa vexti, fyrir útflutningsfyrirtækin sem er að reyna að skapa hér eitthvað annað? Og það sem mér finnst þessi, mér finnst við oft, okkur hættir oft til að horfa bara á hagsmunni stóriðju í þessu samhengi, skammtíma hagsmunni. Það er ekki einn maður allir. Þeir eru ásælega sammálaðið þessari ríkisstjórn. Hérna er ESB, þeir eru ekki sammálaðið það. Hérna, atvinnum mál, nei, þeir eru ekki sammálaðið það. Þetta er alveg sérstaklega. Þetta er alveg ríkisstjórn. Þetta er alveg ríkisstjórn.
Auðvitað er það þannig að þegar þensla er, þá er það ekki góður tími til að fara í stóriðu. En einhver tíma líkur því og nú eru menn að spá því að það sé að draga saman og ég er ekki annað en að áhyggjum menn að lúti að því að það sé að draga saman seglin í okkar hagkerfi og einhver tíma á þeim tímapunkti mun það auðvitað passa vel að vera með einhverja framkvæmdir sem skapa því að síðan atvinnu og búa síðan til verðmæti til lengri tíma. Og þar held ég að við Árni Páll séum alveg sammála. Síðan þurfa menn bara að finna það á hvaða tímapunkti þetta er heppilegt að gera á grundvelli þeirra laga og reglna sem við ætlum að láta þessi fyrirtæki starfa innan. Það er ekki flóknar en það. Í þessum ólgusjó er það nákvæmlega sko fólk í landinu sem skiptir máli og það er grundvallaratriði að fólk hafi vinnu því að þannig getur það borgað þessum rosalegu lánum sem það er með og staðið undir öllum þessum skuldbindingum og það er það sem maður horfir fram á núna og hefur kannski áhyggjur af. Að hver stefnir í þeim öfnum og það við verðum auðvitað að ná eins mjúkri lendingu hægt er og að ná verðbólgunina því það er hinn raunverulegu kjarabætur kjarasamningar og allt annars sko, þetta er til einskis, ná ekki einhvern veginn að ná þannig lendingu helst mjúkri að við setjum ekki allt hérna og maður vill ekki tala þess að einhvers dómstagsdagur er alls ekki, en við stundum sko menn verið að tala um þetta frá svo tæknilegum atriðum og fólk gleymir því að hugsa sko hver er raunverulega hagsmunirnir í þessu það eru þetta hérna þjóðabúið og það eru þetta fólki í landinu sko og það vill einhvern veginn fara að fá skýrari skilaboð og ég held að þessum að þurfum við að fara að komast að þeim. Fólki þarf að hafa vinnu og þeir fá ekki allir vinnu í bönkum. Sko. Nei, en fólk hafi atvinnu og getur gert sína á allir. Nei, en sko við mögum heldur, ég heldur verðum líka að horfa á það til dæmis og sérstaklega eins og uppbygging og stórið. Ef mann ætla að horfa á hana, þá horfa það líka á það hvar er atvinnu ástandið með þeim hætti að hún gæti sér gengt einhverju hlutverk. En það þarf að framleiða eitthvað í Sunnandi. Það þarf líka að fá einhverju tekjum. En meðan við drepum af okkur. Öll þau fyrirtæki sem eru að reyna að skapa eitthvað með háu gengi, með háum vöxtum, vegna þess að það er ekki forsendur til að lækka vexti vegna sem við erum alltaf að bjóða nýfi alveg velkomin, þá erum við alltaf að pissa í skóinn. Við okkur ordnar stund, en það verður gríðarlega kalt síðan. Ég minnst ekki til þess að ræði menna könnunarleiðungur forsætisráðherra til Evrópusambandsins. Ég minna, hvaða skilaboð er það þegar hann er að hitta framkvæmdastjóra stækkunum á Evrópusambandinu? Er hann að vinna vinnu sína með hérna, hagsmunni þjóðarinnar að langtíma að leiðaljósi? Eða er hann þetta bara ykkur Við sem vorum í Evrópastefnunni forsætir að þar að við hittum þennan Olli Rehn líka og ég man ekki, við erum ekki gengri að sambandi. Hann segir sig ekkert mál og 55% þjóðarinnar segjast núna í skoðan að það er nýtt aðild að Evrópastefnunni. Ég ætlaði bara að fá að segja, við má kannski klára eina setningu, að hérna, ef menn er að hafa áhyggjur á atvinnu ástandinu og það getur vel verið að það slakni eitthvað á í þeim efnum, þá er dýrasta aðferð sem til er til að skapa störf, hún er í stóriðu, þar sem hvert starf kostar nokkrar hundruður milljóna króna. Þannig að það er nú ekki nærtæk hugsun að segja ef við höfum áhyggjur á því að koma í slaki í atvinnu ástandið, þá förum við í þá atvinnugrein sem er dýrust af öllum per starf. Ég vil svo bara segja það, við munum að sjálfsögðu hafa okkur í gegnum þetta og við höfum alla burði til þess og það eigum við að gera, en það verður erfitt og það er miskilningur að sé til einhver sársaukalaus patentlausn á þessum vanda. Hann er að verulegu leiti heimatilbúinn og við erum vera menn til að horfast í augu við það. Við höfum gert umtalsverð mistök í hagstjórn undanfarin ár. Við verðum að leiðrétta þau og reyna að vinda ofan af þessum spíral, þenslu, verðbólgu, skuldasöfnunar spíral þjóðabúsins og skapa hérna jafnvægi. Það verður erfitt en auðvitað tekst. Ég þarf að enda þetta, Einar, þú ert að fara að búnaðarþing núna rétt á eftir, að ávarpa búnaðarþing. Þeir vilja, þeir segja það, þeir þurfa að fara að hækka búvörurnar og beina þeir orðum til þín. Getur þú svarað með nokkru öðru en jái? Ég held að sé bara þannig að þegar aðföngin hækka þá mun það að lokum hafa áhrif á verðlækninguna. Það held ég að gera sér allir grein fyrir. Hins vegar eru bændur líka, þeim er það mjög vel ljóst að þetta eru viðkvæmar aðstæður núna og þeir eru tilbúinir til þess að reyna að leggja á sig í þessum efnum og landbúnaðinn hefur verið að gera það, gerði það í fyrra með verðstöðunum sem þá ríkti. En þetta er alvarleg staða sem uppi er, þessi hækkun aðföngum, áburði, olíu, fjármagni, fóðri og svo framvegis og auðvitað er það öllu ljóst og ég sé á viðbrögðum verkalýðshreyfingarinnar og annara sem eru að tjá sig málin í dag í fjölmiðlunum að þeir gera sig grein fyrir því að þetta auðvitað að lokum mun með einhverjum hætti skilja sig út í verðlagið en vonandi tekst okkur að láta þau verðlagsáhrif vera sem minnst. Matvælaverð
hefur verið að hækka allstæðar í heiminum. Það er alveg hárrétt og það sjáum við og vissan hátt hefur það verið að skapa okkur líka tekjur að við erum útflutningsþjóð á þessu sviði og þetta mun auðvitað hafa áhugaverðar afleiðingar fyrir samkeppnisstöðu íslensks landbúnaðar en það er ljóst mál að matvælaverð sem lækkaði gríðarlega mikið á seinni hluta 2000. aldarinnar er skyndilega farin að hækka. Sumir segja að matvælaverð hafi bara verið of lágt og nú er eins og þú bent nú á hérna þegar við vorum að tala saman áðan að nú eru Kínverjar undir að fara að borða meira kjöt og það þarf mikið kott til að fæða eina til að búa til einn nautgrip þannig að þú veist þetta er svona það sem ég finnst áhugavert við þetta með landbúnaðinn er að það sem er mikill vandi til skammstíma kann hins vegar að skapa honum sterkari samkeppnisstöðu og bæta framtíðarmöguleika hans hér í landinu til langstíma af því ég held að þetta muni leiða til umræðu mikilvægi landbúnaðarins vegna okkar fæðuöryggis og slíkra hluta og hann verði betur samkeppnisfær þegar matvælaverð á heimsmarkaði verður eðlilegt. En ég vil svo hvetja ráðherrann af því hann er að fara vestur á sögu eins og ég til að hugleiða það að ríkisvaldið komi tímabundið með í það að jafna út þetta áfall sem að 80% hækkun og áburði annars er olíuverðshækkun, kornverðshækkun. Mér finnast tímabundnar mótvægisaðgerðir til að sem hluti að blandar í lausn í þessu koma vel til greina og vera réttlætanlegar til þess að verðhækkunin þurfi ekki að verða þess mikið. Hvað á það að vera? Já, bara einfallega með því að reyna að koma til mótsvið bændur með því að draga úr þörfinni fyrir hækkun vegna áburðavers, olíuvers, kornvers hækkunar, gef eftir gjöld eða eitthvað í þeim dúr. Er það hægt? Við höfum verið að skoða þetta auðvitað og ég held að sé því miður ekki mikið svigrúm til að gefa þetta gjöld, það er aðeins varandi kjarnóðurskattinn en að öðru leiti ekki, en þetta er bara mál sem er núna til umræðu á vettvangi verðlags nefndar landbúnaðarins sem eru nú misjafnlega hreinir að, en það er verið að skoða þetta á fulltrúum bænda, framleiðenda og annarra sem að málið skipta og þannig að ég held að sé ekki tímabært að tjá sér, en það ætli að tala mikið til gætt núna. Passið ykkur, maturinn hækkar. Einar, Sæunn, Árni og Steingrímur, þakka ykkur fyrir að koma við fá hérna tvo hagfræðinga. Þetta á eftir og svo Guðlaug Þórðarson sem heilbrigðisráðherra. Saumaðu nú að heilbrigðisráðherra. Þið eru alltaf að reyna að stjórna fætina fyrir því.